Trí, dó, héan, náid, bew. Di roib seo bhríon ag léamh na nuachta as Meiriceá don 6 meitheamh 2016 díluain bhain mór fictiúir an chéad leathannaigh le rélig cart éasachaí i Gabúl san Afganastáin. Ní nuacht ach gnéaltas dócha. Chuireann an talt seo síos an garnaval beochta i ngáraí na marmh seo. Tá spáinneann sé mar a thuilleann mar a thabhaíonn. Bhí mé gúsáid an bhríthir sin inné. Sílim gur fearr thabhaí sa chás seo. Mar a thabhaíonn páistí séisín, sína láimhe, trí uisce a spré na thuaidheanna chun aspalóid a thabhairt I bheacaí don na marmh. Scéal é seo faoi pháistí ar thíos, leanáin, fiú troideannaí chaileach sa Reilig. Tá pictiúir choiríoch go maith breanann an Reilig seo do chreite. Leanaí mé ra. Tuairiscíú faoi Mossack Fonseca I Banama, ach níor dúras mór an faoi an áiríre. Níor thoispeánú cé bhris isteach an, conas a bhrisú isteach agus cadiad na himplachtaí agus na hiarmhartaí. Ach tá New York Times tar éis fiosrúcháin na dionne leis na cápéisí a tháinig amach mhaith. Agus tugann an scéal seo le fios go raibh 2,400 cliaint ag Mossack Fonseca sna Stáit Aontaithe. Teis go cápéisí seo amachchas amach. Agus tá spáinneann na cápéisí seo go díreach conas mar a dulaí Lucht an Rachmais a neirigid thar léir. Donald Trump, ní féidirlíonn Donald Trump a thachaint. Tá sé ar a géad leathnach gach lán a léhananta seo. Tá Donald Trump tar éis tuairt le fios nóir a bhéidir le breithimh Moslamach a bheith neodrach I gcásan í dlí. An seachtain seo chaite thug sé cléanna I le breithimh Meiriceá ag rá go nár cheartó a bheith geanas ar agra dlí I naigh Donald Trump. Agus tá deacair seo an uasail Trump ag chur imní ar na Phoblachtánaithe go bhfeiceadh siad Friradadh nó ar bheith Friradadh nó Friradadh b'éidir a fheiceáil I measc vótóirí. Go cinnte tá gréamáin feiciach an ar chúl chár timpeall na háite ach caithfear rá
dar liomsa na chuirseansdá laiad ag Trump. Mar befir in ráite seo I leoga úsáid ina ai nuair a thiocas an tám, nuair a thiocas an fíor háchan. Má chluisin sibh taran mo chúl, sin iad na tírdhreachadóirí a tháinig rá uireach le go léthahin agus tá ag seamsan leis na lumarí feise agus na séideoirí duileog ó hinne lé agus tá siad duma chur le críomh. Lúr bhlín cearacha bliain nóhin go mainneach ríomhairí an cúram fisiciúil dar síl agus go gcuideach siad le nár nachhain. Ní mar sin na hála. Tá anchuid obair ag dul digiteach ach má sé níl targiúlacht airithe. Feictar domsa go bhfuil an cinenne déanna ag ús fointe na hinniúlachta, na targiúlachta faoi seo. Ní féidir le dul, ní féidir le daoine obair níos, oibriú níos déine. Go háide agus na fónnaí cliste agus na ríomhairí dar ngaram ónar nobis. Tá muid ag an úsfuinte henne féin. Níl is agam thuairiscí mé seo ach fuair Muhammad Ali Bás. Híine seo caite in níos 60 rud cinnt sílim agus bhailú dír I bhhair sé a bhhaid agus Parkinson's aige. Tá gan an scéal seo as Louisville, Kentucky áit dás Muhammad Ali, Cassius Clay, sús, agus tá picture deas grúpa páistí ag fannacht ar thoras timpeall tí a óige. Ní dhéanann an scéal seo dearmad a go bhfuil díorann. Duine eile tá sé dochreite le lomar feise. Ní antar dearmad ar an le scarú rinneú sa chathair sin, an leithlisú agus an dealú a rinneú sa chathair sin. Sin a méid, tá an chathair sin éantathe a bheith ná bhór go dlíthúil cibé. Níl is agam cé chó meascaí agus tá na cinine inis ach ar a laid go dlíthúil níl an chathair le scartha. Tá an New York Times ag leannacht a réile na bheachtas faoi chóréánaí sa teapáin. Níl is agam ceirtá gceistan seo agus léir gur feachtas é tar scéal a ní scéal faoin chuí inar dearnú leithcheall uafásach ar chóréánaí sa teapáin go háidethe na mrá. Agus tuairiscíonn an scéal seo ar na mrá I deach altranis sa teapáin, mrá chóréánacha I deach altranis. Atá díar ní ag leáid an síl, sin tá
tá ag laidú ar a líon, tá si ag tanú dehar seanis ach is cuimhne cín iad ar an geangal casta idir i teapáin agus an chóré. Tuairiscítear gur Mario iriseoir de chuid NPR san Afganastáin nuair a rinne an Taliban óirchill ar cholún cá sin líochan man bhfuil cleacht agat ar a bhacail óirchill. Ní is agam cén fágur hála seo san Elvéis ach is cosúil gur molú túrastal cíntethe do gach saoránach san Elvéis. Rachmais is dócha. Ach chuirú an molla go bhóta agus dúiltaí bhótóirí na Elvéise don bhola seo go ráfaí túrastal mísúil $2,500 do chónaíoirí na Elvéise. Cuma cuma iad fostathe nó eile. Scéal simúil faoi cháir gan tiománaí. Ní rothas ach a caint faoi seo 5 bliain óin, anis táthar ag próbhú glúisteáin gan tiománaithe I California, I Michigan agus san áit ní eile. Agus dearann faoi cheann 5 bliana eile go bhfeicimid glúisteáin gan tiománaithe ingach stát na stáitiantaithe. Tá mise tóir nach bheicríad ach ar na Motor Valley sin na bóise Adarstáit. Tá ceangamáin ceangan dlí baint leis an rachgrúpa Led Zeppelin. Tá grúpa eile an tanam dearmat agam ag chur agra dlí os chur cuairte agus tá buil de Led Zeppelin le fianú ar nó bei siad san ag fianú nárthópáil siad an tóran ach chúna mé an bun legan áite cinn agus tá miisiid in tóirim gur goidú den gnó nó de háisme rinte nó an cinnte. Agus ar nó ní cheart an bun legan rá ach chúla mé an legan eile an legan a tháinig Rev Stairway to Heaven. Oh, Stairway to Heaven san an óran. Mario Cuomo. Tá Mario Cuomo I dríblóid. Agus nuair a bhíonn tú I dríblóid I Nuacht cáid éan tú na giúdaí. Tá Mario Cuomo sa réis áirdathe a thabhairt do Orais Stáit iad féin a dhílsiú ó chólachtaí atá eilínithe le baichat in Israel. Níl is agam an féidir le mé nó deile rá. Níl is agam cé ab G. Hamid Yusuf ach dearan go bhfuil sé dríblóid agus tá Somália scailte tréis an brethúnas in a bhic. Go leor. Tá dráma ag tíocht amach I Lúndain a bhfuil daoine beanmhair mar an 7,000 de scéal Harry Potter.
J.K. Rowling scríomh I ggóir le drámadóirí agus ní fios cén daoine eile. Tá smaillim an ceanlíne ag múscailt drama Harry Potter ar nó múscailt agus taobh sí mar seachmhíniú. So pléitir sa scéal seo bunús an drama agus chuideachchaid agus sa bhí sé an obair seo dhéanamh faoi dhian rúndacht. Ní íonanta sé go mbeidh Yannick Nézet-Séguin in cheannaid ceol, in stúrthóir ceol nua an Metropolitan Opera. Ach caithfar fannacht leis. Ní sagam chábhail sé faoi láthir ach is cosúil nach go bhfuil sé déanaar de cinn selle faoi láthir stoppen ag techt go ddíreach níl sagam. Golden State fós níl sagam cé hiad na Golden State Warriors. Ach má sé chuir siad an roig Cleveland bhain siad an clifa gan stró céad sa dé in 1967. Agus inis tá ráithlifa achab, tá siad ráithlifa chun cín Cleveland sa srá clifi deireanacha san NBA. Agus sinna méid sin iad na scéalta go léir don sé óla meitheamh 2016 agus sé guím ra a rih go léir agus go nuaidíochaib. Sláán inis.